Ha d lxir-iw yewweḍ-d Remḍan. Da ferḥen akk medden urkelli. Ha ferḥen akk medden urkelli. Ay lxir-iw di Ṛebbi. Ad Remḍan d ddwa ḥellu. D tawwurt n waggur n Remḍan, d tawwurt n lxir, d tawwurt n ṛṛeḥma, d tawwurt n tegmat d tdukli ɣef wawal n Ṛebbi aḥbib. Tawwurt i ileddi bab igenwan s tehri ɣef tarwa-ines yebɣan ad farṣen di lxir-ines. Ayen akk lliɣ xedmeɣ aseggas kamel, mi d-tbeccer Remḍan, mi yeɛni itub sɣur Sidi Ṛebbi ad as-yeɛfu, ad aɣ-yeɛfu Ṛebbi fell-aneɣ akk, ncallah. Aggur n Remḍan i ifeḍḍel Sidi Ṛebbi d aggur akk ifazen si gar wagguren useggas. Imi akken yenna deg wawal-is, lemmer imdanen ad ẓren d acu i yeswa waggur n Remḍan, tili atan mennan akk lemmer aggur n useggas d aggur n Remḍan. D yiwen waggur ifeḍḍel Sidi Ṛebbi lɛalamin, iɛuzz Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣef lechur nniḍen akken ma llan. Axaṭer lɛebd ineslem, lmumen, d aggur-agi i yettsirid tnefsit-is, d aggur-agi i yettṛebbin amdan ɣef ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Awal ɣef waggur n Remḍan di tmurt n Leqbayel d awal nniḍen, d awal ara ɣ-yawin ad d-nehder ɣef lḥif-nni yerẓan irgazen ur knan, deg i sɛeddan lejdud-nneɣ aggur-nsen Remḍan. D awal ara ɣ-yawin ad d-nehder ɣef tegmat-nni yeẓẓan deg wulawen-nsen, abeɛda di tallit n Remḍan, imi ɣur-sen ur yelli wi sɛan, ur yelli win xeṣṣen. D awal ara ɣ-yawin ad d-nesmekti uḍan-nni ɣezzifen fi ttɛawazen s udekker n yisem n Ṛebbi aḥbib d zzerdat-nni n lexwan ucbiḥen. Zik mi ma nuẓum, asmi nesɛa Remḍan, ad neg seksu n yirden. Uma zik d timẓin akk i ntett, ad nbeddel imensi n seksu n yirden. Tameddit ma yedden ccix, ad nebḍu iḥbuben, ad ten-nečč, ad nernu yiɣi, ad nuɣal ad neg seksu. Mara t-nesqi s yikken, mara nesqi s ufus nniḍen. Ttheggin iniɣman yelhan, ttarran-ten rrif i ccehr n Remḍan, ttheggin-d awren, ttheggin-d aṭas, yeɛni lecɣal n zik-nni, lecɣal i d-tettak tmurt. Ilha kan win ilhan, lqut n temẓin, lqut n yirden. Winna i yejhaden lqum-is. Mi teččiḍ lqut temẓin, ad tjehdeḍ. Tella lqniɛa, ula yesɛa yiwen n ccer d ayen kan. Muqel kan ɛla sabil lmital, di lawan n lmeɣreb. Lawan n lmeɣreb, yiwet n l'ambiance ur tesɛi ara, yeɛni, tamtilt. Ass-agi. Nettnejmaɛ-d akk di tejmaɛt, nettraǧu ccix ma yedden. Mi nečča lmeɣreb, ad neffeɣ ad nhellel, ad nqeyyel akk deg uxxam, s remḍin akk, s tilawin akk, ad nennejmaɛ akk. A yiwen n wedrum, ad netthellil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yusa-d Remḍan d lehna. La ilaha illallah, yusa-d Remḍan d lehna. La ilaha illallah, awi-d a takna-yas. Zik-nni mi ara d-yaweḍ Remḍan, tilawin-nneɣ ttbeggiḍent ixxamen. Axxam ad yettubeggeḍ. Tura qqaren la peinture, ad peinturen ixxamen, zik d abeggeḍ s tumlilt. Kra la, ma d-awḍen leɛwacer, ttuqeddsen, qqaren-ak lmuluk, lmuluk, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ixxamen zeddigen, irennu-yasen-id lxir. Mxallaf Remḍan a mmi. Ad d-refden ṣṣda ilemẓiyen n zik akken ad d-refden ṣṣda si leqhawi, ad tthellin. Remḍan d lehna. Awi-d a takna-yas. La ilaha illallah, yusa-d Remḍan d lehna. La ilaha illallah, ad nḍes di taddart yečča-t. La ilaha illallah, ad nurar Malḥa n Bucma.